Ma olen mõtisklenud, palvetanud, mediteerinud ja mõelnud selle peale, et mida peaks ütlema tänasel päeval. Juba lähtudes sellest, et me oleme siin 3 aastat Jumala armus koos käinud ja mis oleks see sõnum, mis minu enda südames kuidagi eriliselt põleb ja mida ma võiksin ka teiega jagada. Ja ma võtaksin Apostlite tegude raamatust ühe salmi ja veidikene neid 4 terminit, 4 mõtet võin ka terminit on veidikene natukene modifitseerida ja muuta, et see oma sõnum võib olla natukene tervemaks või tervemalt välja tuua. Me teame Apostlite tegude 2. peatüki 42. salmis on kirjutatud. Nad jäid apostlite õpetusse, osadusse, leivamurdmisesse ja palvetesse. Kui tuleme apostliku kiriku juurde, siis me näeme seal väga palju selliseid näitajaid või selliseid iseloomustavaid jooni, mida me teinekord tänapäeva kirikus ei näe või ei näe nii palju või neile ei pöörata nii palju tähelepanu. Kõige esimene asi, mis selles reas oli apostlik õpetus, doktriin. Kui me tuleme usu juurde, siis on ka inimesi, kes väga tihti ütlevad, et see pole üldse nii oluline, mida me täpselt usume. Peaasi, et Jeesus on meil südames ja armastame üksteist ja kindlasti on see väga tähtis asi. Aga apostliku õpetusega seoses esimestel sajanditel eriti tuli väga palju otsustada, mis on kristlikus õpetuses ja mis ei ole kristlikus õpetuses. Kui me tuleme nende mõtete juurde, siis alles hiljuti, kui ma ka seda videosalvestust tegin, siis mulle tuli kuidagi endalegi ootamatusena see, et kui aastal 397 kinnitatakse lõplikult piibli kaanon, mis raamatud on piiblis ja mis ei ole, ja seda otsustas kirik, siis 70 aastat varem, aastal 325, otsustas kirik, mida tuleb uskuda. Tänapäeval on inimesi, kes tahaksid olla sellised ülimad piiblitsistid. Iga küsimuse kohta, mis neil tekib, kohe automaatne vastus, aga mida piibel ütleb? Mida piibel ütleb? Mida piibel ütleb selle asja kohta? On palju asju, mille kohta piibel ei ütle mitte midagi. Või see, mis on piiblis öeldud, ei ole piisava selgusega või eksklusiivselt nii selgelt välja öeldud, et oleks kohe võtaksime selle piibli raamatu või mõned salmid ja seal alusel esitaksime antud õpetuse. Näiteks 3 ainsuse õpetus. Jah, tõepoolest me piiblis leiame mõningaid kirjakohti, mis viitavad nagu sellele, aga isegi Apostlite tegude raamatust me ei leia ühtegi ja ka Pauluse kirjadest või Peetruse, Johannese kirjadest, teistest kirjadest seal kuskil, kus on kasutatud sellist sõna nagu 3 ainsus. Seda sõna ei ole piiblis. See on ebapiibelik sõna siis. On see ebapiibelik õpetus sellepärast? Ei ole. See on väga piibelik õpetus. Ja sellepärast aastal 325 kirik formuleerib, mis tuleb selleks uskuda, et õndsaks saada. Ja meil pole veel piiblit. Kirik ei saanud öelda,
kui te tahate õndsaks saada, võtke piibel lahti, lugege sealt ja uskuge seda. Sest piiblit veel ei ole. Mõnes koguduses on, Markuse evangeelium mõnes ei ole, mõnes on Johannese evangeelium, mõnes ei ole. Ja sellepärast on ikka väga olulise tähendusega see apostlite õpetus. Mida apostlid õpetasid? Ja kui tuleb aeg, kus piibli aeg nagu läheb üle, me tuleme juba teise sajandisse, järgnevatesse aegadesse, siis mida kirik otsustab? Kui tekib jälle küsimus, kuidas me peaksime tegema, mida me peaksime tegema, siis automaatselt on üks vastus. Mida tegid, mida ütlesid apostlid? Ja ongi vastus käes. Kui tuleme näiteks aastast 215 püha Hippolituse põhiteoste ja põhikirjutiste juurde, siis ta ütleb, aga apostlid tegid nii. Ja kirjeldab seal mitte ainult õpetuslikke nüansse, kirjeldab seal jumalateenistuse kulgu, kirjeldab seal, kuidas jumalateenistus algas, mis siis toimus, mismoodi ristiti, keda ristiti kõigepealt, kui oli perekond, siis perekonna pea, siis tema naine, siis kõige suurem laps ja nii edasi. Kõik on antud detailides. Ja sellepärast ortodoks kirikus ei olegi sellist alust, et meie usu alus nagu oleks piibel, nad ei tarvitagi seda sõna sellises mõttes, see on lääne kirikus rohkem olemas, nad ütleb püha pärimus, mille hulgas loomulikult on ka piibel. Lääne kirikus me rohkem tahame rõhutada piiblit ja apostellikku traditsiooni. Nii teevad katoliku, anglikaani, metodisti ja paljud teised kirikud, kes just toovad sellise, ja ka luterlik kirik, kes toovad sellise struktureerituse esile. Tähendab, mida õpetasid apostlid. Ehk teisisõnu, ka meie siin 3 aastat koos käinuna, me ei saa midagi õpetada teistsugust, kui õpetasid apostlid. Teine punkt. Osalus. Tänapäeval me tahaksime kõik enda ümber näha sellist relatiivset maailma. Maailma, mis on suhteline. No, sulle meeldib see, mulle meeldib see. Mis siis? Sina vali see, kellele see halba teeb, et mulle meeldib see ja sulle meeldib see. Aga see maailm, kus ristiusk tuli ja kus ristiusk on olnud, on täiesti teistsugune. Me ei räägi siin isiklikkusest nii palju. Me ei rõhuta seda isiklikkust. Kuigi ka tihti on see tulnud ka kristliku sõnavarasse sisse ja me näeme, et inimesed kasutavad seda võib-olla nagu teises tähenduses. Isegi teatud vabakirikud ristimise talituse ajal küsivad, kas Jeesus Kristus on sinu isiklik päästja. Ja kui sa ütled jah, siis sind ristitakse. Vaadake, isiklik on midagi, mis kuulub ainult minule. Minu hambari on minu isiklik. Ja muud asjad veel, te teate, mida võiks nimetada, mis on meie isiklikud. Aga need asjad juba, mida ka saavad teised kasutada, millest teised saavad osa, see ei ole enam isiklik. Jeesus ei ole ainult minu semu. Minu päästja, Jeesus on meie päästja. Mäletan, kunagi üks piiskop ütles väga sellise omapärase fraasina seda, aga siin on väga sügav tõde sees. Taevasse läheme me kas karjakaupa või ei lähe üldse. Loomulikult, igaüks isiklikult peab omama selle kontakti Jumalaga. Aga ka siin meie ei teeni Jumalat mitte üheskoos. Selles mõttes, et igaüks teenib oma ette, ükskõik, kus me ka praegu siin istuks. Kui ma läksin praegu siin tahvli ees, siis ma joonistaks teile sellise skeemi, et mitte nii, et isa Raivo juures tuleb üks nool, läheb taevasse ja siis teie lapsukesed teie juurest lähevad nooled ja siis mu abikaasa juurest
ja Ulvi juures ja teiste juures ja lähevad üks nagu nooled taevast, et oleme kõik siin osaduses nüüd Jumalaga niimoodi individuaalselt ei ole. Need nooled tulevad kõik üheks tervikuks kokku ja siis lähevad Jumala. Me teenime seda üheskoos. Me teeme seda üheskoos. Ja sellepärast ongi osadusel nii suur tähtsus. Kunagi saa olla tehnoloogia areng nii suur, et need mõlemad tasandid läheksid nagu tasakaalust välja. Loomulikult see ei tähenda mingit maagilist asja. Sel juhul oleks ju võimalik rock-kontserdi ajal üle Tallinna lauluväljaku sõita ja helikopteri pealt terve hulk vett sinna peale lasta ja kõik Jumala sõnaga ära ristida ja kõik korras, aga niimoodi me ei tee. Sest inimene peab ka vastama. Inimene peab ka vastama. Selles mõttes on meil igalühel. Aga see on nagu üks külg. Kui me ütleme usutunnistust, me ütleme meie usume. Kui me ütleme isegi patutunnistus, siis on ka see korporatiivsus meie siin sees. Sellepärast, et me Kristuses oleme üks. Jumala sõnas on öeldud, et me oleme joodetud üheks. Ristimises joodetud üheks. Me oleme millegi osaks saanud. Millestki osaks saanud. See on Jumala rahvas. See on Kristuse kirik. See on Jumala kogukond siin maa peal. Ja loomulikult sellepärast on see väga tähtis, et me oleksime koos. Kolmandaks, armulaud. Me oleme seda palju rääkinud, ma ei hakka seda nüüd üle kordama. Kui ei oleks osadust Kristusega sellisel vahetul kujul, nagu täna siin, kus Jeesus Kristus on tulnud meie keskele, võib-olla ka mingitel muudel kujudel, võib-olla ta puudutab meid püha vaimu kaudu eriliselt, mingil muul viisil see kõik on alati võimalik ja Jumal tegutseb niimoodi, aga kindlasti Kristus puudutab sind ja mind, kui me oleme kristlased püha altari sakramendi kaudu, sest me võtame Kristuse enda sisse. Kuidas see võimalik on, meie mõistus ei suuda seda seletada. Kristus on sööma ja pidaja, aga ta on sööma ise ka. See on see, miks me tuleme kokku. Ja koos sellega tuleb ka see, et on apostelikus suksessioonis pühitsetud vaimulikud. Mehed, kellel on meelevald seda jagada ja öelda, et see on Kristus ihu ja see on Kristuse veri. Meelevaldast oleme ka palju rääkinud, ma ei hakka siin üle rääkima. Kui teatud meelevalda meil ei ole, siis nendel asjadel pole ka mingit tähendust. Ja neljandaks oli siin öeldud palvetesse. Ja mõtlesin selle neljanda punkti juurdes, et mis on nagu selle palvetesse jäämise nagu selline kvintessents võiks nagu olla, et kuidas seda hästi lühidalt ja väga oluliselt kokku võtta. Ja siis ma sain nagu sellise vastuse, et see on jäämine, kus me oleneme igal hetkel Jumalast. Mitte see, mida mina teen, mida sina teed, mida meie teeme, vaid see, mida Jumal teeb. Me oleneme Jumalast. Me ei saa öelda, et Jumal peaks nii või naa tegema. Jumal teeb, nagu tema teeb. Aga me oleme palve osaduses, et see jumalik tahe võiks maksimaalselt meie eludes teostuda. Ja see ongi jääda palvetesse, nii nagu varakirik jäi. Need on kokkuvõtlikud need 4 punkti, mida tahtsin teiega jagada sellel meie väikese kiriku 3. aastapäeval.